Masi akoina lepliba kongpom ase yam luruba tangkak amani hojiki mirol sina cheksina chalhogdrabadi kanglei pa asidagi kanglei chapumba mukigani achumbani yamba chalhaidaba lichat uhaidaba thodo watu kaya ama tholibase yamna laibak thibani ado yambagi mafamda kariguma phungkar hangachage ipa ipuna thambiramba phachakaba thaksi kasi chana kanglon singcha amuk hanjangi hairabadi mang khaupu yaglelam amuk hana thium thau ta haina alaman singa takpire achumbani Lerangani haibagi kudan chadum oibi yaba posa amana khoid utke Ibomcha upumunu di awala ekto amta pothoro Yamba silejare WATTABA adudi posa se fangamina athuba matam chanaba torose hoi adudi ngasi numit humni mari sigi manungda chanaba tawse aibu kana thasi athauba oza wa haike munna taw tapi oja nahando singmi ahalama aigi nakta lami Ibima oza bu lekhibra Laiye Shidangak ta phambira mo ai kauk thokchara age hoi Oya yare kari tapi gedaba ai oya gi mafamda karigumba khara sinajage laksabani oh yani hambiyo takpiyo ai atha pasingi khullamadagi laksabani singi paipu singda aruba posakni haiduna tamgi paipu singna sinabiramba posak ama leiye hariba posak ase charol surol tare surokpa matamda amuk tamgi misingda sinau haiduna takpiram hojikti mirol sida sinabagi matam yauri haiduna ozagi mafamda sinanaba laksabani hairiba mafam aduda chingthangkhomba amadi yaifaba nakoi hum punna chatuna hairiba posa adu lauraga aigi nakta tekta kaidana sinagadabani pani oja ai ong chacharugi chalo ngasidi posa se fangnaba thirose phangdaba yadabani ngasimak fare thonaba tawse those Satiba Bikoba. Osada,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯣ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯡꯗꯦ ꯄꯣꯠꯁꯛꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯌꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯦꯡꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯨꯌꯥꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯤꯆꯠꯄꯨꯅꯤ ꯊꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯅꯕ ꯈꯟꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯜꯂꯨꯗꯕ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯇꯟꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕꯗ ꯈꯟꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯨꯌꯥꯅꯤ